Hello, friends. Dumelang. Our classroom is so special. Phapuši ya rena ya go ithutela ye e kgethegile kudu. Good morning, children. Le tsogile bjang bana? Say, good morning, teacher. Say, o tsogile bjang morutiši? E reng, o tsogile bjang morutiši? My name is Teacher Matema. Lina laka ke morutiši Matema. And these are my friends Tato and Malusi. Gomme ba ke bagwera baka, Tato le Malusi. Let's say good morning to Tato and Malusi. A re dumediseng Tato le Malusi. Say good morning Tato and Malusi. Say le tsogile bjang Tato le Malusi. E reng le tsogile bjang Tato le Malusi. Good morning, everyone. Le tsogile bjang. Teacher Matema is teaching us to speak Sepedi. Morutiši Matema o re ruta ka Sepedi. First, she speaks in English, then she speaks in Sepedi. O thoma go bolela ka English, morago o bolela ka Sepedi. We have to listen carefully and then do what she says. Re swanela go theletša gabotse, gomme morago ra dira seo a se bolelang. Tato and Malusi, do you want to sing with the children? Tato le Malusi, nna le nyaka go gopela mmogo le bana na? Yes, we do. Re nyaka go gopela mmogo le bana. Children, sing along and copy what we do. Bana, opelang le rena gomme le ekiše seo re se dirang. We'll sing in English first, then we'll sing in Sepedi. Re tla thoma go opela ka English, gomme morago re tla opela ka Sepedi. Teacher, Malusi and I were late for school today. Morutiši, nna le Thato re šaletše go ya sekolong. Why were you late, Tato? Ke ka lebaka la eng le šaletše, Malusi? Yo, we can't say. Re ka se gone go bolela. We are all friends. You can tell us. Re bagwera ka moka, le kana la re botša. Why were you late, Tato? Ke ka lebaka la eng o šaletše, Malusi? We forgot how to get ready. Re lebetše gore re itukiša bjang. Children, Tato and Malusi need our help to get ready for school. Bana, Tato le Malusi ba nyaka thušo ya rena gore ba itukiše go ya sekolong. Can you help them? O ka kgona go ba thuša? Children, let me hear you say, yes, I can help. If you can help. E reng ke le kwege le re, nka kgona ge o ka nthuša. Say, yes, I can. Say, nka kgona. E reng, nka kgona. Good. It's good to help your friends. Gabotse, go lokile go thuša bagwera ba gago. Let's get started. A re thomeng. Tato, did you wash your face this morning? Malusi, o tlhapile sefatlhego sa gago mesong ye? No,
I didn't. Eish, aowa, ga se ka hlapa. Oh no, Tato. Oh, aowa Malusi. Children, show Tato and Malusi how to wash your face. Bana, bontshang Tato le Malusi gore le tlhapa bjang difatlhego tša lena. Look at the boy wash his face. Lebella moshimane a tlhapa sefatlhego sa gagwe. Children, now you try. Bjale, lekang. Say, I wash my face. Say, ke tlhapa sefatlhego sa ka. E reng, ke tlhapa sefatlhego sa ka. Good, children. Gabotse. Tato, did you brush your teeth this morning? Malusi, na o gutlhile meno a gago mesong ye? Haibo, no, I did not. Haibo, aowa, ga se ka gohla. Look at the boy brush his teeth. Lebella moshimane a gotlha meno a gagwe. Children, now you try. Bjale lekang. Say, I brush my teeth. Say, ke gotlha meno a ka. E reng, ke gotlha meno a ka. Good, children. Gabotse. Tato, did you comb your hair this morning? Malusi, na o kamile moriri wa gago mesong ye? Yo, no, I did not. Yo, aowa, ga se ka kama. Look at the girl comb her hair. Lebella mosetsana a kama moriri wa gagwe. Children, now you try. Bjale, lekang. Say, I comb my hair. Say, ke kama moriri wa ka. E reng, ke kama moriri wa ka. Good, children. Gabotse bana. Tato, did you get dressed quickly or slowly? Malusi, na o apere ka go phakisha goba go nyanya? I got dressed slowly. Ke apere ka go nanya. Oh no, Tato. Oh, woman Malusi. Children, let's tell them to get dressed quickly. Bana, a re ba botseng gore ba apare ka go phakisha. Say, be quick, Tato. Say, phakisha, Tato. E reng, phakisha, Tato. Say, be quick, Malusi. Say, phakisha, Malusi. E reng, phakisha, Malusi. Well done, children. You helped Tato and Malusi get ready for school. Gabotse bana. Le thusitse Tato le Malusi go itukišetša go ya sekolong. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, and eyes and ears and a mouth and a nose. Head, shoulders, knees and toes.
Tato and Malusi aren't the only ones who were late for school. Tato le Malusi ga se bona fela bao ba shaletšeng go ya sekolong. Children, do you remember our story about Jaggu? Bana, le gopola kanagelo ya go bolela ka Jaggu. He was so late for school. O shaletše kudu go ya sekolong. Do you remember? O a gopola? Say yes, I remember. Say ke a gopola. E reng ke a gopola. He was so sad. Ow, o be a nyamile kudu. Let us look at the story again. Are lebeleleng. Listen carefully. Theeletšang gabotse. This is Jaggu. Yo, ke Jaggu. He loves soccer. O rata kgwele ya maoto. He loves to kick his ball. O rata go raga bolo ya gagwe. Children, show me how Jaggu kicks his ball. Mpontšeng gore Jaggu o raga bolo ya gagwe bjang. One night Jaggu watched Bafana Bafana on TV. Bošego bo bongwe, Jaggu o bogetše Bafana Bafana mo TV. He went to bed late that night. O robetše bošego kudu bošego bjoo. The next morning, Jaggu could not wake up. Mesong ye latelang, Jaggu a se kgone go tsoga. He yawned. Then he fell fast asleep again. O edimotše, morago a swara gape ke boroko. Children, show me how Jaggu yawned. Bana, mpontšeng gore o edimotše bjang Jaggu. His mother shook him gently. Mma wa gagwe o mo šikintše gabotse. Wake up, Jaggu, she said. Tsoga Jaggu, o boletše. Children, now you try. Bana, bjale lekane. Say, wake up, Jaggu. Say, tsoga Jaggu. E reng, tsoga Jaggu. Jaggu was late for the bus. Jaggu o be a šilwe ke bese. Run, called his friends. Kitima, go goeletša bagwera ba gagwe. Children, now you try. Bana, bjale lekane. Say, run Jaggu. Say, kitima Jaggu. E reng, kitima Jaggu. Jaggu ran, but the bus left without him. Jaggu o kitimile. Eupša bese e mo šiile. Oh no, said Jaggu. Oh, aowa, go boletše Jaggu. I must run to school quickly. Ke swanetše go kitimela sekolong ka la go phakiša. Jaggu must run quickly. Jaggu swanetše go kitima ka go phakiša. Children, say, run quickly, Jaggu. Say, kitima ka go phakiša Jaggu. E reng, kitima ka go phakiša Jaggu. Jaggu ran as fast as he could. Jaggu o kitimile ka go phakiša ka mokgwa yo a ka kgonago. But just as he reached school, he fell. Eupša, fela ge a seno go fihla sekolong, awa. Oh no. Oh, awa. Show me how Jaggu felt when he fell.
mpontšheng gore Jaggu o kile bjang ya senowa. Ouch, poor Jaggu. He felt sad. Iyo, Jaggu wa batho. O kwele a nyamile. Children, now you try. Bana, bjale lekang. Say, poor Jaggu. Say, Jaggu wa batho. E reng, Jaggu wa batho. Jaggu's friends ran quickly to help him. Bagwera ba Jaggu ba kitimetse go yena ka ka go phakisha go yo mothusha. I have good friends, he thought. Ke na le bagwera ba go loka, a gopola. He felt happy again. O kwele a thabile gape. But he decided to never go to bed late on a school night again. Eupša, o tšere sephetho sa go saya go robala gape e šetše e le bošego kudu mantšiboeng a go ya sekolong. Children, show me how Jaggu felt when his friends helped him. Bana, mpontšheng gore Jaggu o kwele bjang ge bagwera ba gage ba mo thuša. Tato, we mustn't go to bed late again either. Hai, aowa Malusi, ga re a tshwanela gore re yo robala go le bošego kudu gape. We don't like to be late for school. Aowa, ga re rate go šala go ya sekolong. When we feel fresh, we are quick. Ge re ekwa re lapologile, re a phakiša. Teacher, let's play the slow Tato game. Hey, We must do everything very slowly. Re tshwanetse go dira dilo ka moka ka go nanya kudu. Okay, but you, Malusi, must sit here and Tato and I can do the actions with the children. Go lokile. Eupša wena Malusi, o tshwanetse go dula mo gore nna le Tato re kgone go diragatša mmogo le bana. Let's go, Tato. Are ye Tato. Jaggu is getting ready for school. Jaggu, o itukišetša go ya sekolong. He brushes his teeth slowly. O gotla meno a gagwe ka go nanya. Children, now you try. Bana, bjale lekang. Show me Jaggu brushing his teeth slowly. Mpontšhe Jaggu a gotla meno a gagwe ka go nyanya. Say, I brush my teeth slowly. Say, ke gotla meno a ka go nanya. E reng ke gotla meno a ka go nanya. That was fun. Go be go le bose. Yes, it was fun, but we don't like it. Eh, go bile bjalo. Eupša, ga re rate go nanya. We like to be fit. Re rata go phakiša. So do I, Tato and Malusi. Le nna go bjalo. Teacher, so let's play the quick Malusi game. Eh, morutiši. Bjale, a re bapaleng papadi ya quick Malusi. We must be quick. Re swanetše go dira se sengwe le se sengwe ka go phakiša. Okay, but this time, Malusi will play with the children. E fela bjalo, Malusi o tla raloka le bana. Let's do this quickly. A re direng se ka go phakiša. Jaggu is getting ready for school. Jaggu o itukišetša go ya sekolong. He washes his face quickly. O tlhapa sefatlhego sa gagwe. Children, now you try. Bana,
Bjale, lekang. Show me how Jaggu washes his face quickly. Mpontsheng gore Jaggu o tlhapa bjang sefatlhego sa gagwe ka go phakisha. Say, I wash my face quickly. Say, ke tlhapa sefatlhego sa ka go phakisha. E reng ke tlhapa sefatlhego sa ka go phakisha. That was fun. Go be go le bose. Yes, it was. It's good to be quick. Go bjalo. Go bose go phakisha. We like to be quick. Re rata go phakisha. Good listening, children. Le theeleditše gabotse bana. Now, let's sing a song that will help Tato and Malusi remember how to get ready for school. Bjale, a re opeleng koša yeo e tla thušang gore Tato le Malusi ba gopole gore ba itukiša bjang go ya sekolong. Listening, reading, writing, spelling and counting. Listening, reading, writing, we all love school. Listening, reading, writing, spelling and counting. Listening, reading, writing, we all love school. Listening, reading, writing, spelling and counting. Listening, reading, writing, we all love school. Listening, reading, writing, spelling and counting. Listening, reading, writing, we all love school. Listening, reading, writing, we all love school. Listening, reading, writing, we all love school. What a happy time we have had today. Re bile le nako ya go thabisha lekgono. Well done, gabotse. But it is time to say goodbye. Ke nako ya go laela. Say goodbye to Tato and Malusi. Laelang Tato le Malusi. Say goodbye, Tato and Malusi. Say shala gabotse Tato le Malusi. E reng shalang gabotse Tato le Malusi. Shalang gabotse bana. Now say goodbye to me. Bjale laelang nna. Say goodbye, teacher. Say shala gabotse morutiši. E reng shala gabotse morutiši. Shalang gabotse bana. Go bile bose.